Ixwan, am twaram danitin qa dahendect. Dahendect danitin, teẓẓam dahendect, yeɛni cuf, subḥan Llah lɛaḍim. Yeqwa neɣ amec a qqan-as daqseft. Daqseft twaram, walakin mecḥal da tbarek Llah n thendect. Dahendect zeg udrar a ɣirin, marra zeg udrar a ɣirin, tahendect, tamma tahendect. Tbarek Llah, qa d newwar, d newwar, walakin lḥemdu lillah, wa t-ireqqif ca lmerḍ-nni, lmerḍ-nni i ireqqfen dahendect di jamiɛ, yeɛni ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, di tmurt n Lmeɣrib ikmir. Lḥemdu lillah, tamurt-a tanitin wa d-yudif ca lmerḍ-nni wennit, ula d aqquɛ-nni d-ikessin lmerḍ, wa d-yusi ca danitin ɣa uḍwar-ya Hiber, rubbama ɣ Ixewwanan, Tinmrar, Acru Ɛisa, rubbama lmenṭaqa-ya wa da d-yeɛqib ca. Amcan-nni n Sennej qqaren-asen Imrabḍen, di Sennej. Tin d taddart-nni n Uɛedren, ijj n taddart n ɛzizi Ameẓyan Muḥ Nɛri, رحمة الله عليه. Ta n Lḥaj Azraqan am neqqar x umezwaru. Dahendect bac ad teẓẓam dahendect, subḥan Llah lɛaḍim. Yeɛni dahendect tewwi-d lḥebb, yeɛni tewwi-d lḥebb, tnewwar, uxa qa tnewwar, dahendect tnewwar, atiya. Atiya lḥebb. Chan, sebɛa wala kada, yeqder ad tiri mewjuda. Twaram, twaram, subḥan Llah lɛaḍim. Marra ɣ imucan-ad iqwan dahendect, dahendect tḍuru. Dahendect tḍuru. Tga lḥebb. Aqa-wen ṭṭabiɛa Hiber. Ṭṭabiɛa-ya danitin Hiber, yeɛni fi lḥaqiqa, ad tiri muwafqa i ssiyaḥa. Ad tiri i rraḥalat. Amcan-a wanitin di lḥaqiqa, ad yiri d wa i yestaḥqen ssiyaḥa, d wa i yestaḥqen rriḥla, d wa i yestaḥqen zziyara. Aḍwar-ya wanitin fi lḥaqiqa, d wa i yestaḥqen zziyara. Qa da rebɛaḍ n leḥwayej, yeɛni lixwan mara usin-d ɣer lmuɛaḍatin, rubbama wa ten-kticfen ca di lḥayat-nsen. Wa ten-kticfen ca rubbama ḥetta di Urupa, wa ten-kticfen ca. Qa da rebɛaḍ n lmasail, yeɛni wa ɣaneɣ bu lweqt bac ad nedker mayen da qaɛ, yeɛni g uḍwar-ya, min da d-iwjen danitin da g uḍwar-ya wanitinit. Mamec da tɛicen iwdan. Mamec teggen tɛicen daɣ iwdan lejdud-nneɣ bekri, mamec yin udfen-d, yeɛni ɣer uḍwar-ya wanitinit. Aḍwar-ya umi qqaren aḍwar Hiber. Yeɛni qa ǧa tɛic dayes ijj n lɛadad n ssukkan, ijj n lɛadad n lmexluqat, ijj n lɛadad n yiwdan. Iwa d amzid, ǧa ɣasen d amzid, teggen dayes refqi.